Manipur lengaakta ahongba lakadawribara Chief Minister Biren amasung Minister Mari charter flight amana Delhi da puraga chatkhre tha asigi ahumda All Tribal Student Union Manipur asumna sinduna chingi district khara da chatkhiba tribal solidarity march loisilakpada ahanba oina Churachandpur gi tidim lambi paring da leiba mafam khara da yum mai thaba haurakpadage haujik phawbu da leptana thorogliba thoganingdaba thogdoksing laksinanabagi damak Manipur amasung Union laingakna mathau taba thabaksing leptana paikhalaklingai gi chairakta ngarang ayuk Chief Minister N Biren amasung mahake Minister Maribo Delhi dagi akhanana pairakiba charter flight amana Delhi tana puduna chatkibadagi Manipur laingakta ahongba lakadawribara haibagi wahang miyoi section kaya na hangnaragle pausi asina phangba pauna haibada akhanaba charter flight adu ngarang ayuk pung 8:30 35 tarakpada Imphal ge Tulihal airport ta thunglakibani haire flight asi thunglakibaga ikan kanadana Chief Minister N Biren amasung mahake Minister Singh gi manungdage TIS Biswajit Govindas Konthokjam Y Khemsan amasung TIS Basanta Kumar ga loinana charter flight asida tongduna ayuk pung 10:35 rom tarakpadage Delhi gi damak makhoibu airport gi puduna satkibani haire paw asina makhata na haibada Chief Minister amasung Minister Mari gi khongset asida BJP Manipur Pradesh ki President A Sardasu loina ki haire thoganingdaba thogdoksing asi leptana thorokhrabasu nahan makhaide ngarang gi asigumba khongset amata Manipur lenga ki maikidagi pangthokidraba matungda ngarang thogdoksing asi thorakpa numit 12 ni surakpada khangawduna charter flight ama laktuna Chief Minister amasung Minister Mari ga loinana BJP gi State President bulaurari basima irang sing asi namthaduna laksinana ba amasung Manipur bu mahausa gi punsida muk hanjilhanana bagi damak Union lenga amasung party gi lusingba singna pangthokada bathabak sing khusinarangna bagi waigadra natraga thokriba thogdoksing asi gi teksak lenga asida namsilaktuna BJP Manipur mandal khaktada natana Party asina lusingliba lengak manungdasu ahongba ma lehlangna thabak paikhalakpra haibadu chapchana khangba ngamkhidre Imphal dagi pukhiba Chief Minister party gi President amasung Minister Mari punna maruoiba miyoi tarungna New Delhi da thunglaba matungda karamba union lengaki mari leinaba minister sing unakhibagi amasung party gi karamba national leader singasu unakhibagi haibagi matangdasu chapchaba paw phangba ngamkhidre adumoinamak Ministry of Defense ki Union State Minister ama phawbagade unaduna wari watai sanaki haibagi confirm tawdriba report phangba ngamkhe loina ngarang ayo charter flight na pukhiba Chief Minister amasung Minister Mari de ngarang numidang athengbada atopa charter flight amada amuk Imphal gi damak New Delhi thadokre haibagi unconfirm oiba report ama su phangkhe aduga ngasi ayuk pung 8:30 tarakpadana Chief Minister na mahaki Bangloda pawmi singa unagani haibagi pawsu phangba ngamkhe adubo ngarang nongyai matung pung ama tarakpa phawbadade Imphal airport ta thunglakidre